pasar berkenau di ni, kemudian pasar berkenau ni. Hai guys, sarito kami berjalan itu kalau budak ke cuti itu, cuti sekolah. Hai guys. Tengok masyarakat satu dia kampung. Orang ini sudah. Ini mudah, kisik pun murah nah. Nah, mongko. Mari kita ke jalan kampungnya, tutup magayang. Ya? Apu, gigok. Iya, gari besar. Ambeng tutup lah. Aku tanya. Nama orang kecil kes habis apa? Mau ada. Cua katanya. Oh. Kian kok. Ya. Nanti ini main tay. Kamu kumpul kamera atau badah katanya. Gitu. Coba mau